Teşekkür ediyorum efendim. Tabii ben lisanımca, özümce biraz tabii değinmek istiyorum bu konulara. Fakat şu önümde bir tane söz geldi. Mısri Niyazi'ye ait sanıyorum. Anonim de olabilir. Kim makamıyla övünürse Firavun'a baksın efendim. Firavun'a baksın diyor. Evet. Kim malıyla övünürse Karun'a baksın. Kim soyuyla övünürse Ebu Leheb'e baksın. Kim ilmiyle övünürse mutlak suretle şeytana baksın efendim. Canlar, özür dilerim. Gönlüm o kadar çok şey paylaşmak istiyor ki. Ama maalesef gönlüme zincir vuramıyorum ama dilime zincir vuruyorum. Anlatmak kolay değil. Anlamaksa daha kolay değil. Mevlana diyor ki, Mevlana sen ne kadar anlatırsan anlat, senin anlattığın önemli değil. Önemli olan seni dinleyenin nasıl algılamasıdır. Ondan dolayı ben ölçülmez ki diyerek kendi özümden gelen bir nefesi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu nefes cümle ehli beyit sevdalarına gelsin ve Ali Rıza Düzgün dedeye Erzincan'da şu anda kendisi, Çorum ve Ankara dergahında şu anda bizi izleyen canlarımıza ve tüm ekran başında şu anda bizi izleyen canlarımızın tümüne gelsin. Ezelden yazıldı aşkın defteri. Hikmeti bir sırdır görülmüyor ki. Muhammed Mustafa Hakk'ın selveri boyuna posuna ölçülmüyor ki. Bu mülkün maliki şahımdır Ali. 4 kitapta farklı yazıldı ismi. Ol aşkı ezeli bu mülkün cismi. Destursuz bu bağa girilmiyor ki. Ruhlar birliğine girip varmadan, cennet gıdasını yiyip tatmadan, hayvan kisvetini yırtıp atmadan kuduret çeşmesine varılmıyor ki. Yokluk makamına girip doğmadan, bu meydana canı malı koymadan, er namus benliğini kırmadan hakkın didarı da görülmüyor ki. İsmi, cismi, yüzü, suyu hürmeti, açılıp yayılan gizli serveti, kul erdal kumrunun ulu devleti, pirinden, şahından destursuz gezilmiyor ki. Evet sevgili canlar, bugün bir mesajda bize efendim Hazreti Ali Efendimizin bedeni terk halini söylemişlerdi. Ben de bugün sizlere Hazreti Ali Efendimizin bedeni terk halini anlatmak istiyorum. 3 türlü ölüm vardır canlar. Ama ölümü bize ölüm diye anlatmışlar. Ölüm vardır hakka yürümek, ölüm vardır bedenin terki, ölüm vardır ölmek. Bedeni terki gerçekler yapar, Resuller yapar, peygamberler yapar, aşıklar yapar, mürseller yapar ve hakkın rengine boyanmış olan gerçek varlıklar bedeni terk yapar. Onlar bir kalıptan diğer bir kalıba zuhur ederler. Bu ölümün ismi
bedeni terktir, bu ölüm değildir. Bu kendini bilinçli gitmek ve kendi kendini programlamaktır bu. Bir de şey vardır, hakka yürümek. Alevi Bektaşi erkanında derler ki filanca kişi hakka yürüdü. Hakka yürümek, dürüst olmak, temiz olmak, hakkın emrini yerine getirmek, hiçbir şey kırmadan, incitmeden, o gıybet yapmadan, varlığını toplumla paylaşarak göçene işte hakka yürüdü denir. Bir de ölmek vardır, ölmek. O ölmek var ya, o ölmek öyle bir şey ki vurur, kırar, yok eder, incitir, ırk, renk, dil, diş, mezhep ayrımı yaparak toplumu birbirine düşürür. Ve bu bir gün gider. Buna da öldü denilir. Bir gün ben kendi köyümüzde bir gün gidiyordum. Dediler ki Hasan isminde birisi ölmüş. Cenaze namazına katılacak mısınız dediler. Ben de düşündüm. Canlar dedim, hak rahmet eyleye ama benim biraz işim var dedim. Dediler ki bu nasıl kelime? Ölmüş bir insan. Niye cenazesine katılmıyorsun? Hakikaten de işim yoğundu, bir yere gitmem gerekiyordu. Fakat o cenazeye katılamadım. O cenaze sonrası arkamdan öyle sözler konuşmuşlar ki sizin baba, sizin dost dediğiniz bir cenazeye dahi katılmadı demişler. Ve Çorum'dan o kadar kulağıma ağır sözler geldi ki gün oldu, Çorum'a döndüm. O köye uğradım tekrar. Canlar, ben bu köydeki ölen göçen kişiyi bilmiyorum. Fakat bu insan göçtü. Fakat bu köyde bu insanın ne yaptığını bileniniz var mı diye sordum. Onlar dediler ki güzel bir insandı. Dedim ki bu adam yalan söylüyor muydu? Bu adam haram yiyor muydu? Bu adam komşularıyla kavgalı mıydı? Bu adam o kadar komşusuyla küs göçtü değil mi? Dediler ki bunlardan da fazlası var. Be adam, böyle insanın cenazesine ben katılsam ne olur, katılmasam ne olur? O rızalığı almadan, kırdığını doldurmadan, düzeltmeden, döktüğünü doldurmadan, o toplumdan rızalığını almamış bir insanın cenazesine arkadaşlar, canlar, katılsam ne olur, katılmasam ne olur? Zilzal suresi diyor ki kim zerre kadar iyilik yaparsa andolsun biz onun iyiliğinin karşılığını veririz. Kim ki zerre kadar kötülük yaparsa andolsun biz zerresine kadar sorarız diyor. İnsanlar ne yaptığını bilmeli, nasıl yaşadığını bilmeliler canlar. Çok kısaca burada çok kısa Hazreti Ali Efendimizin göçüş alemine değinmek istiyorum. Canlarımızın vaktini almadan, konuklarımızın vaktini almadan, efendim Hazreti Ali biliyorsunuz kendi evinin önünden 7 adım attıktan sonra 3 hain tarafından şehit edilmiştir. Ve 3 hainin elinde 3 tane kılıç var. Milcem'in elinde zehirli kılıç vardır. O zehirli kılıç bu şafak kısmına gelip ve buradan yaralanmıştır, bu alnından. Hani derler ya Hazreti Ali secde halindeyken kılıcı vurdular da şehit oldu derler ya. Hazreti Ali şafak kısmından almıştır darbeyi. Eğer namazda olsaydı şafak kısmından değil de kafa kısmından alması gerekirdi. Tabi ben burada bir mesaj vermek istiyorum. Tabi burada Hazreti Ali Efendimiz 3 kişi tarafından hunharca şehit edilirken Ramazan ayının 19'uydu, 21 veya 22'sinde Hakk'a yürüdü. Ve orada Ebu Milcem'i
çok uzak bir yerde yakaladılar. Çok uzak bir yerde yakaladılar. Hazreti Ali caminin içinde şehit olmuş olsaydı, caminin içinde bir tek Ali yoktu, caminin dışına çıkamazdı. O gün mescitti, cami de değildi ismi ya. Tabii ki cami diyorlar. Tabii ki bizim camiye gidene de saygımız var. Cemevine gidene de saygımız var. Kiliseye, havraya gidene de saygımız var. Her inanışa saygımız var. Irk, renk, dil, diş, mezhep ayrımı yapmadan 80 milyon insanı ve 8 milyar insanı kucaklıyoruz efendim. Bizim Arabımız, beyazımız, siyahımız hep aynıdır. Bütün insanlara aynı gözle bakıyoruz. Çünkü hünkârımız bize buyurmuşlar ki 73 millete bakmayan bizden değildir. Biz bütün yaratılmış varlığa aynı gözle bakıp aynı sevgiyle bakıyoruz. Sadece bunların içinde Allah zalime fırsat vermesin, zalimi sevmiyoruz. Şimdi tabii orada Hazreti Ali Efendimiz şehit oldu, 3 gün evinde yattı. O Milgem yakalandıktan sonra dedi ki oğullarım Hasan Hüseyin, o korktu, ona süt verin, ona bal verin dedi. Hazreti Ali'nin şu enginliğine bakın. Şehit eden adama süt ve bal ikram ettiriyor. Düşünebiliyor musunuz? Hazreti İsa çarmıhta kesilirken, çarmıhta vücuduna şiş sokulurken, vücudundan su fışkırırken Ya Rab bunlar ne yaptığını bilmiyor, sen bunları bağışla diyor. Hallacı Mansur çarmıha gerilmiş ve kendi müritleri tarafından gerilmiş, çünkü kale içten yıkılır. Ya Rab bunları bağışla diyor. Hazreti Nesimi derisi yüzülüyor. Ya Rab bunlar ne yaptığını bilmiyorlar, bunları bağışla diyor. Sevgili canlar, sevgili liderler, topluma önder olanlar, bizim amacımız toplumu bütünleştirmektir. Toplumu ayrımlaştırmak değil, toplumu kucaklamak, her fikre, her düşünceye saygı duymaktır. Tabii o esnada efendim dönüyorum Hazreti Ali'ye, oğlum yarın bir Arap gelecek devesiyle, beni yıkayacak, devenin üzerine koyacak ve alıp götürecek. Müdahale etmeyin diyor. Tabi o esnada bir Arap geliyor deveyle. Ben Şah-ı Merdan Ali'yi yıkamaya geldim diyor. Ve Şah-ı Merdan Ali'yi evinin avlusunda yıkıyor. Onu kefenliyor, sarıyor. Onu tabuda koyuyor. Onu Hasan Hüseyin yardımıyla devenin üstüne koyuyor ve deveyi çekiyor. Deveyi çekerken ya Hasan Hüseyin, siz babanızı kime teslim ettiniz? Bir Arap'a teslim ettiniz. Arap babanızı nereye götürüyor diye söyleyince Hazreti Hasan Arap'ın önüne geçiyor. Allah aşkına diyor, sen kimsin? Sen benim atamı nereye götürüyorsun? Biz atamızın vasiyetini yerine getirmek için sustuk ama siz kimsiniz deyince Arap yüzündeki perdeyi kaldırıyor ki babası Şah-ı Merdan Ali'dir. Devenin üstünde yatan Ali'dir. Deveyi çeken Ali'dir. Ve Şah-ı Merdan'ı yıkayan da kendidir. Ve Hazreti Ali Efendimizin o mübarek bedeni sır oluyor. Derler ki Hazreti Ali Necef deryasında, kılıcı orada, kendisi Necef'te yatar derler. Hazreti Ali'den 200 yıl sonra Necef'te bir işaret bulunur. Harun Reşit gider oraya bir kubbe yaptırır. Ora bu Hazreti Ali'nin mekanı der. Küçük bir kubbe, yarın devasa gibi olur. Hazreti Ali'nin orada yatıldığı söylenir. O esnada orada çok zalimler olduğu için oradan Afganistan'a getirirler güya. Oradan çıkartırlar, Afganistan'a getirirler. Afganistan'da da Hazreti Ali'nin bir türbesini yaparlar. Şu anda Afganistan'da devasa bir türbesi vardır, çok büyük. Necef'te olduğu gibi. Canlar,
Mesela Ali, Muhammed, Evliya, gerçek, hak, Allah, insanın gönlüdür onların türbesi. Onların varlığı insanın gönlünde yatar. Biz bu gönüle bakalım. Evliyaların tükürdüğü yeri değil, evliyaların göçtüğü yeri bulalım. Evliyalar insanlarda zuhur eder, cemallerde zuhur eder. Tabiata, doğaya, insana bakalım. Hak bizden uzak değil, biz haktan uzak değiliz. Saygılar, sevgiler efendim.